بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца цересел арал дарсазда бицун букӀана Аллагьасул хӀукмуялда разилъиялъул хиралъиги, цинги Аллагьасул хӀукмуялда разилъун чӀезе ккеялъулги. Аллагьасул хӀукмуялдаги разилъун нилъерго хӀукмуялда нахърилълъинчӀун рукӀиналъул магӀна букӀуна, Аллагьас нилъеда тӀад лъураб шаригӀат, гьаб шаригӀаталъул гӀорхъабиги цӀунун инсан чӀей, гьелелде абула Аллагьасул хӀукмуялда разилъилан. Жиндирго нафсаниял жалалда нахъвилълъинчӀогон, шаригӀаталда нахъвилълъанхъе. Жакъа нилъеца бицине буго Аллагьасул хӀукму-къадаралда разилъиги мукӀурлъиги гӀубудияталъул ахир букӀина. Чи гӀубудият нилъеца бицун букӀана кинабниги жо Аллагьасде тӀамун тун, цинги нилъерго хӀавлу-къуват гьечӀолъиги бихьун мукӀурлъун, кинабго Аллагьасдасан бихьи бугилан. Аллагьасдаса разилъиги кинабго Аллагьасде тӀамун теги гӀубудияталъулги гӀибадаталъулги ахир буго. Гьаб инсан гӀибадаталъулъги гӀубудияталъулъги ахиралде щвараб мехалъ гьес кинабниги жо Аллагьасде тӀамун телила. Исламалъул камиллъи букӀуна мукӀурлъиялъулъ ва кинабго Аллагьасда тӀамун теялъулъ. Аллагьасул хӀукму-къадаралда мукӀурав чиясул габуралда илбисалде гӀадин нагӀана рещтӀаниги, гьелдаги гьев рази вукӀуна. Гьебги Аллагьасул хӀукму-къадар бугин абураб рахъалъан. Жиндир иманалдаги исламалдаги рази вукӀунев гӀадин. Щай абуни, унго-унголъун Аллагь тӀалаб гьавулев чи Аллагьасул хӀукму-къадаралда разиго вукӀуна, жинцаго гьабураб жоялда рази вукӀунаро. Лагъасе бокьулареб жо ккедал, бокьулеб жо ккараб мехалдаса батӀалъи гьесие бугони, гьев жиндирго нафсалъул лагъ вуго. БатӀалъи ккечӀони, гьев жиндирго БетӀергьанасул лагъ вуго. Цинги цо Аллагьасда цебе гурони, цо жо Аллагьас борцун гьечӀони, гӀадамаца щиб абулеб, гьадин ккани кин букӀуневилан, гьагъал жал уже жиндирго нафсаниял жал ругила. Гьаб буго кинабниги ишалъул аслуги кьучӀги. Гьелдалъун Аллагьасде унеб нухде лъугьарав чиясе рекъола кидаго Аллагьасул лагълъун вукӀине, ТӀадегӀанав Аллагь даимго дур БетӀергьанлъун вугев гӀадин. ЦӀакъ лъикӀ абун руго гьал рагӀаби. Веццигун какиялъулъ дуй батӀалъи батани, хъанчий лагълъи гьабулев чиясда мун релълъуна. Веццаниги каканиги хӀал хисулав вугони чиясул батӀа-батӀайса, гьеб уже чиясда жиндирго нафсанияб жо бугила. Киналниги тӀарикъатазул чӀахӀиял чагӀи тӀад рекъараб аслу буго гьеб. Имам ШагӀранияс, къуддиса сирругьу, жиндирго шайих ГӀалиюл Хавасида, къуддиса сирругьу, гьикъана: «Рес гьечӀел чагӀи кӀодо гьарун, дица гьезие жо кьелищ яги гьел рес гьечӀеллъун гьарурав Аллагьасул адаб гьабунищ дун чӀелев?» – абун. Гьес абуна: «Дица адаб бергьинабулаян». ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас бечедав чи мискинавлъун гьавуларо хӀикматал загьир гьаризе гӀоло гурони. Гьединлъидал мун гьеб лъаларевлъун вукӀунге. ГӀаламалда бугеб кинабниги жо ТӀадегӀанав Аллагьасда бихьулебги рагӀулебги букӀуна. Гьединлъидал дуца ТӀадегӀанав Аллагьасулгун ва гьес бижарабщинаб жоялъулгун гьалмагълъи адабалдалъун гьабе. Кинаб хӀалалда дуда гьел рихьаниги, Аллагьас изну кьураб бакӀалда гурони, гьел батӀияб хӀалалде сверизаризе мун лъугьунге. Цо чи захӀмалъи къварилъиялда вихьани, тӀаде лъун цинги гъосул полностью бутӀналъанго хисизабизейила лъунгейила. Аллагьас гъосие хӀалбихьизабиялъе яги гъосул къадру-къимат борхизабиялъе тӀаде биччараб балагь букӀине рес бугилан. Цинги Аллагьас изну кьураб бакӀалда гурони, мисалалъе босун, цо мискин-пакъир вихьани, гъосие гьадинго садакъа абила, балъго садакъа абила, цинги закат сахӀ кьун, гьагъал бакӀалдаха, цин цо тӀубанго чиясул гӀумруго хисизабиле лъунгейила. Аллагьас рес гьечӀевлъун гьавурав чиясе бечелъи тӀалаб гьабизе мун лъугьин адабалде хилифлъи гьаби буго. Цинги рес буго ТӀадегӀанав Аллагьас дов мискинав чиясул хӀал дудехун буссинабизе, мун разияб дуе бокьулеб букӀараб хӀалги дуй бокьулареб хӀалалде хисизабизе. Аллагьас гьев мискинчиясе насиблъун гьабураб хӀал хисизабизе дуца тӀалаб гьабураб гӀадин. Гьеб адабалде хилифлъиялда Аллагь дуда тӀаса лъугьани, дуе гьелъухъ гӀакъубаги гьабичӀони, доб тӀаса лъугьин дуе гуккилъун букӀине рес буго. Цинги мун дудаго лъачӀого гьалаглъулел чагӀигун гьалаглъула. Цинги дуда лъай лагъасул бищун къабихӀаб адаб гьечӀолъиялсан буго, тӀадчӀей гьабун Аллагьасда щибниги жоги гьарун, гьеб кьун хадуб гьелдасан жиндиего щолеб свак, захӀмалъи бихьидал, гьелъ рахӀат хвезабун, гьеб тӀаса босеян гьарде. ТӀадегӀанав Аллагьасдаса нечон, гьес гьаричӀого тун букӀарабани, БетӀергьанас гьесие хьул лъуралдасаги цӀикӀкӀун кьелаан ва гьелъул ахир лъикӀаб букӀиналъе гъоркьеги чӀелаан. Гьединлъидал гьаричӀого тей рекъараб буго. Гьале гьадинав чиясе цо жо Аллагьасде тӀадчӀун гьарун, Аллагьас кьураб мехалъ цинги нахъеги босейила гьарулев гьадинав чиясе Аллагьасде гьаричӀоинго лъикӀаб бугила жиндиего жо. Гьаб буго лагъасул жиндирго нафсалъул маслихӀатазда хурхараб жоялъе. Чияе жо гьариялдаса инсан нахъ чӀваларо. Цоцазе дугӀа гьабизе беццарабги бугоха чияс. Гьанже цо балагь рещтаниги, цинги Аллагьас нигӀматал кьуниги, нилъеда цо нигӀматал кьунаха, нигӀматаллъун рихьула, цинги балагь тӀаде рещтани, цо балагь къварилъулъун бихьула, гьеле гьезда гъортлъанги гьаниб малъула буго, балагьазда гъорлъ нигӀматал рукӀине рес бугила, цинги нигӀматазулъ балагьал рачӀине ресги бугиланха. Кидаго цо балагь рещтараб мехалъ балагьлъун букӀунарило, нигӀмат букӀине ресги бугила гьелъулъ. НигӀматазул батӀинияб рахъалде балагьараб мехалъ, нилъеда гьезда гъорлъ балагьал ратула. Гьел балагьазул бищун дагьабги буго ТӀадегӀанав Аллагьас нигӀмат щварав чиясдасан тӀалаб гьаби, гьелъие ракӀалъ кидаго шукру гьабун, гьелъул хӀакъ тӀубай. ЦохӀо мацӀалъ гьабун течӀого. Цо жо нилъее Аллагьас, мисалалъе босун, боцӀи-мал кьураб мехалъ нилъеца шукру гьабизе ккола. Шукруялъул магӀнаги букӀуна Аллагьас бихьизабураб хӀалалаб рахъалдехун гьеб хӀалтӀизаби. Цинги бищун дагьаб, гьеле гьеб бугила гьелъул балагьха, нилъеда гъоб бажаричӀони, дальше уже гъолъулцин жаваб кьезе кӀунгутӀи. Гьединго гьелъул БетӀергьанасдаса тӀалаб гьабула, БетӀергьанас даимго гьеб ТӀадегӀанав Аллагьас кьураблъун бихьи ва Аллагьас рихьизарурал бакӀазде гьеб харжаби. Цо нилъго хӀалтӀун яшав цебе тӀуни, гъоб нилъеда Аллагьас кьураблъун бихьизе ккола даимго. Цо нилъерго пиша гъоба гъорлъ бихьани, гьебги инсан гьалаглъиялде вачунеб бакӀ. Балагьазул батӀиналде, ай жанисеб рахъалде балагьараб мехалъ, нилъеда гьеб кӀудияб нигӀматлъун батула. Цо балагь, къварилъи тӀаде рещтӀин. Щайгурелъул гьелъ нилъеда тӀаде бачуна пашманлъиги, басралъиги, хӀелиги. Ай, гьелъ нилъ тамах гьарула ва сохӀлъизе гьукъула. Аллагьас нилъее тӀагӀат-гӀибадатги гӀелмабиги лъун гьечӀо, нилъ гьелдалъун ТӀадегӀанав Аллагьасде руссинаризе гӀоло гурони. Аварагзабазулги камилал вализабазулги нафсал Аллагьас тӀадкъарал жал тӀураялдалъун рагӀа-ракьанде щвараб мукӀурлъиялъулъ рукӀуна. Гьединлъидал киданиги мукъсанлъиялдалъун гьезул хӀал бихьуларо. Цо мукъсанлъи жо аварагзабазул букӀунароха. Аварагзаби камилал чагӀи руго. Дуца пикру гьабе, нафс бацӀцӀад гьабичӀого гӀибадаталда тӀадчӀарав чи жиндирго гӀамалаздаса разилъараб мехалъ, ТӀадегӀанав Аллагьасе гьесда гурхӀизе бокьани, гьев кӀудияб мунагьалде ккезавула. Жиндирго нафсанияб рахъги жибго тун, цинги гӀибадаталда чӀарав чи, гъосда живго кӀудиявлъун вихьиларищха? Гьанчи гьединав чиясдехун Аллагь гъосда гурхӀизе бокьараб мехалъ, Аллагьас цо кӀудияб мунагьалде ккезавулила гьединав чи. Цинги гьев мадугьалзабаздаги лъалел чагӀаздаги гьоркьов суризавулила. Гьесде тӀамула тӀад вугев хӀакимасухъе гьев вехъерхъун вачунев чи, гьесул цӀарги мунагьал гьарулезул сияхӀалда хъвала. Цинги гьесда жиндирго нафс ракул тӀанкӀалдасаги хӀакъираблъун бихьула. Гьеле гьелъулъ Аллагьасул рахӀмат рещтӀуна гьесде. Кинабниги жо уже Аллагьасдасан бихьула, жиндирго нафс нахъеги рехун. Имам ШагӀраниясде, къуддиса сирругьу, гьатифалъ, ай вихьуларев чи гьечӀого рагӀулеб гьаракьалъ ахӀана: «Я ГӀабдулвагьаб, мун гӀенекке тӀолго илагьиял тӀахьал жиндалъун рачӀараб жоялъул роценлъун бугеб ва кинабго магӀнаги жанибе бачунеб гьаб каламалъухъ». Макьилъ гьес гӀенеккун вугилан абуна. Цинги гьеб гьаракьалъ абуна: «Лагъас цо хӀухьел цӀазегӀан заманаялъцин ракӀ буссинабизе бегьуларо хадусел хӀухьелазулъ щиб букӀаниги гьабилин яги телин абиялде». А жиндирго хьулал букӀинесилде риччаларо. Киниги лагъасда тӀадаб буго гьеб гӀамал гьабизе лъугьиндал, дица гьесулъ, ай Аллагьасха гьев лагъасулъ загьир гьабураб гӀамалалъе кколеб хӀакъ кьезе. Гьес гьабураб жо тӀагӀат батани, гьес гьелъухъ дие, ай ТӀадегӀанав Аллагьасе, рецц гьабила, гьеб гӀамал гьабулаго ккараб такъсиралъухъ дида, ай Аллагьасда, тӀаса лъугьаянги гьарила. Гьеб гӀамал гӀасилъилъун батани, гьединго разилъун Аллагьасе рецц гьабила гьеб жиндие къадар гьабиялъухъ, ай къадар букӀин хал гьабун, ва тӀаса лъугьаянги гьарила, Аллагьасул амруялъе хилифлъиялъухъ. Гьеб гӀамал гъапуллъи яги сагьвилъи батани, гьелдаса тавбу гьабила. Дица дир, ай Аллагьасул адаб гьабиялдалъун нух дуе гӀагар гьабуна, кинабго дудаса загьир гьабулеб жоялъулъ. Ай, гьал гьаз малъула буго гьанже кинабниги гӀамал, пиша, сахаб жо Аллагьас лъидахъа бижун букӀунеб, нилъги, нилъер чурхдулги кинабго. Нилъго Аллагьасул къадар билълъанхъизабулеб бакӀлъун бихьайила. Щиб жо нилъедасан кканиги, гъолда рекъараб жо нилъеца гьабейила цинги. Квешлъи кканахъа Аллагьасе шукруги гьабун, тавбу гьабейила, лъикӀлъи кканахъаги гьебго Аллагьасе шукру гьабейила, цин реццги гьабейила Аллагьасе. Гъоб лъикӀлъи нилъехъанго Аллагьас ккезе хъван букӀиналъ. Дуда лъана нилъедаса киданиги цониги иш пиша лъугьунареблъи, гьелъие дару букӀун гурони. Кинабниги кколеб жо гьеб буго цо жоялда хурхун букӀунеб жоха, щиб букӀаниги сабаб гъорлъ букӀуна. Лагъасул хӀакъикъат нуцӀил кӀалтӀа чӀарав чиясда релълъун буго, жиндир загьириялдаги батӀиниялдаги лугбузул нуцӀбухъан пишаби загьирлъулев. Жибго лагъасул мисал гьале гьаб нуцӀил проёмалда релълъарав чи вугилалаха, гъосул гьалсал лугби рорцани. Цинги гьес щибаб фигӀлу пишаялъе жинда рекъараб хӀакъги кьола, кинабниги жинда тӀаде бачӀараб хӀалалъулъ гьев лагълъунги вукӀуна. Аллагьлъаялдалъун камиллъарав чи щибаб жоялъул аслуялде кӀиябго сахаб бералдалъун валагьула. Мукъсанаб букӀаниги, гӀамал жинцаго гьабураблъун бихьулев чи, гьев вуго Аллагьасде ширк гьабулев чи. Ай, кинабниги жоха, кинаб бокьараб жо Аллагьасдасан, Аллагьас хъвараб къадар бугилан Аллагьасде тӀамун тола кинабго жо. Аллагьас киданиги нилъедаса гӀамал бижи тӀалаб гьабичӀо. Аллагьас абуна: «Нужеца дица бижараб гӀамал гьабе, цоги жо гуроян». Гьелдаса бичӀчӀула гӀорхъолъа ун мунагьалда пашманлъи жиндего гӀамал цӀикӀкӀун гӀунтӀизабиялдаса кколеблъи. Кинниги лагъасда жиндирго гӀасилъаби гьитӀинго рихьизе бегьуларо. Гьел гӀасилъаби кӀодого рихьиялъ рекӀел хӀадурлъи цӀикӀкӀинабула ва гьевги ихӀсаналъул даражалде вахинавула. Гьеб даражалде вахун хадуб Аллагьасул тӀасалъугьиналда гьесде данде ккураб мехалъ, гьаб жиндирго ккараб цо гъалатӀха, цо жо гъос Аллагь тӀасалъугьиналде данде гъоб ккураб мехалъ гьесие мунагьал хӀакъирлъула. Аллагьасул рахӀму цӀоб гӀатӀидаб бугелъул гьасухъан ккараб мунагь гьитӀинаб жо букӀуна. Щай абуни, гьеб мехалъ гьесда Аллагь гурони щибниги пиша гьабулев чи вихьуларо. Чи гьаб бакӀалъ нилъеца цо цӀуниги гьабизе кколаха. Я, дир вац, мун цӀуне, Аллагьлъаялъул камилав чиясда амру гьабулеб гӀадин, гӀадатияв муъминчиясда мунагьаздаса пашманлъугеян абиялдаса. Цинги гьаб мунагьазда цӀакъго пашманлъунгутӀи гьаб буго, Аллагьлъаялде щварав жиндирго нафсалда тӀад хӀалтӀи гьабулев вугев гьединав чиясул, гъосул пишаха. Цинги жеги Аллагьлъаялде щвечӀел, цинги жеги башлагьулда ругел чагӀи нилъ балагьизе ккола, цинги Аллагьасде гьабураб мунагь нилъеца лъидехун гьабулеб бугелха. Мунагьалъул гьитӀинлъи кӀодолъиялъухъ балагьичӀогон, нилъеца гӀасилъи лъидехун гьабулеб бугеб, нилъ рижарав БетӀергьанасдехун. Цинги гьеб нилъеда кӀудияблъун бихьизе ккола гьитӀинаб мунагьцин. Гьелъ гьев гъоркье рехула. Нагагьлъун гьев байбихьидал вугев чиясда мунагьал гӀисиналлъун рихьани, гьеб жоялъ гьев гъоркье рехула. Цоги чӀахӀи-чӀахӀиял мунагьаде ине рес буго. Гьединго гьаб Аллагьлъаялде щварал чагӀазул гъоз кӀудияб мунагьлъун рикӀкӀунеб жо букӀуна, цо лахӀзаталъцин Аллагь рекӀелъа нахъе ин. Цинги гьединал нилъеца мунагьлъунцин рикӀкӀунарел жал гъоз чӀахӀиял мунагьлъун рикӀкӀуна. Дуда лъай, Аллагьлъаялъул макъамалде ваханщинав чиясда кинабгӀаги пиша-гӀамал гьабиялъулъ жиндирго нафсалъул бутӀа бихьизе рес гьечӀо. Гьесда живго вихьула Аллагьас пишаби загьир гьариялъе бакӀлъун. Щай абуни, сипатлъун рукӀин хал гьабун, гьанже цо мунагьила абун бицунеб мехалъ нилъеда гьадин аскӀоб лъезе жо букӀунарелъул, бицараб мехалъ цо сипат хӀисабалда букӀуна гьабулеб жоха. Гьеле гьединал пишаби чурхдузулъ гурони загьирлъуларо. Чи нилъер черх буго, Аллагьас бижараб гъоле гъоб мунагь, нилъеца бицун, описать гьабуни гурони бихьизабизе кӀолареб. Гьагъаб жо нилъер къаркъалалдасан лъуна. Гьединлъидал лагъасул лугбал гӀамалал къватӀире рахъунеб нуцӀалда релълъун рукӀуна. НуцӀихъа къватӀире рахъунел чагӀи гьеб нуцӀаялъ рижуларелъул, гьединго гӀамалалги лугбуз рижуларо. Кинабниги жо Аллагьас бижарав вуго. ЦохӀо Аллагьас вижаравлъун лагъ вугеб мехалъ, гьесул гӀамалги Аллагьасул мулкалдаса бугеб мехалъ, гьесдаса къабул гьабулеб гӀамал кин загьирлъулеб? Гьаб жо бичӀчӀарав чи жиндалъун гӀемерал лъикӀал гӀамалал загьирлъунилан вохуларо, дагьал рукӀунилан пашманлъизеги пашманлъуларо. Ай, нилъехъан ккараб кинабниги ккола бугеб жо, гьеле гьеб буго Аллагьас нилъее къотӀун цинги къадар гьабураб жо. Нилъеца щиб нилъехъан кканиги, гъолда рекъараб хӀал цӀунун, шукру гьабулелъе шукру гьабун, цинги тавбу гьабулелъе тавбу гьабун, Аллагьасул хӀукму-къадаралда рази рукӀине ккола. Абул-ХӀасан Шазалияс, къуддиса сирругьу, абуна: «Дида макьилъ дун дирго устарасда аскӀов цо чигун цадахъ гӀодов чӀун вихьана. Устарас абуна: „Дуца дидасан ункъго жо босе, гьездасан лъабгояб дуе буго, цояб гьав мискинасе буго. ТӀоцебесеб, дуца дурго ишалдаса щибниги жо тӀаса бищуге. Дуца тӀаса бище, тӀаса бищунгутӀи“». Чи гьаб букӀина шаригӀаталъулъ, цинги шаригӀаталда нахъвилълъун, цинги дуего бокьа-бокьараб гьабичӀогун, тӀубанго шаригӀаталда нахъвилълъун, ахӀкамал цӀунун, цинги кинабниги жо Аллагьасдасан бихьун чӀа. Мун доб тӀаса бищараб жоялдаса Аллагьасде лъута. Дурго лъутиялдасаги лъута, кинабниги жоялдасаги лъута. Ай, кинабниги хӀалалъулъ Аллагьасде таваккал гьабун, Аллагьасде кинабго тӀамун вукӀа. Аяталда бугеб гӀадин, Аллагьас жиндиего бокьараб жо бижула, гьес бокьараб жоги тӀаса бищула. Халкъалъе тӀаса бищизе ихтияр гьечӀоян. ШаргӀалъ тӀаса бищараб кинабниги жоги, гьелъ тартиб гьабураб жоги Аллагьас тӀаса бищараб жо буго. Ай, кинабниги шаригӀаталъул гӀорхъаби, гьеле гьеб буго Аллагьас тӀаса бищараб жо. Гьеле гьелда нахъвилълъарав чи гьев вуго Аллагьас тӀаса бищараб жоги бищун, жиндирго нафсанияб жо нахъе рехун тарав чи. Дур ихтияралда гьелдасан щибго жо гьечӀо, Аллагьас тӀаса бищараб жо дуе гьечӀого гӀоларо. Мун гӀенекке, Аллагьасеги мутӀигӀлъе. Гьез дуде дагӀба гьабуни, дуца гьезде абе, нужеца гьабулеб жо Аллагьасда лъалилан. КӀиабилеб, дуца дуниял теялда ва Аллагьасде таваккал тӀамиялда тӀадчӀей гьабе. Аллагьасде таваккал тӀами буго киналниги хӀалазул бетӀер. Дуца рагӀабазулъги, пишабазулъги, тӀабигӀаталъулъги, хӀалазулъги Аллагьасде иман лъе, киналго гӀужазулъ гьесде мугъчӀвайги гьабе. Лъабабилеб, мун цӀуне щакдариялдаса, ширкалдаса, хьулхьудиялдаса ва щибниги жоялъулъ Аллагьасда данде вахъиналдаса. Дуца Аллагьасе ихӀсаналъул макъамалда гӀибадатги гьабе. Цинги кидаго Аллагь дуда хадуб хал ккун вукӀунев гӀадлан гьедин мукӀурлъун гьедин гӀибадатги гьабейила. Цинги гьес абуна, Абул-ХӀасан Шазалияс абуна, гьав мискинасул нафс хвезабураб кӀиго жо буго. Гьев дуниялалъул ишазда гъорлъе жиндирго тадбиралда мугъчӀвайги гьабун лъугьин ва ахираталъул гӀамалалда гъорлъе Аллагьас кьолеб жоялда щаклъун лъугьин. Цинги гъоб ахираталда щакдарун аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рицун рачӀарал хӀадисал цинги букӀине бугеб жоялда гъолда щакдарун, цинги гьаб дуниялалда жинхъго кодоб бугеб жоялда мугъчӀвай гьабун, гьагъадин чи вугони, гьеле гьеб жоялъ инсан гъоркье рехула. Щибаб жоялъул авалалда, тадбиралъулги къадар гьабиялъулъги нуж Аллагьасде русса, нужее гьеб бигьа гьабила. Аллагьасдаса хӀинкъиги, гьесде кӀанцӀиги жинда хадуб бугеб квешлъи мунагьлъун рикӀкӀунаро. Гьанчи тӀоцебе Аллагьасдаса хӀинкъиги инсанасулъ бугони, цинги цо щиб кканиги Аллагьасде хунсун, Аллагьасде кӀанцӀун чи вугонаха, гьеле гьедин ккараб квешлъийила инсанасул мунагьлъун рикӀкӀинарила. Аллагьас дуе кьураб гӀелмуги хӀалтӀизабун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннаталда нахъги вилълъун, дуца дурго ризкъи босе. Мун эхеде вачинегӀан, эхеде вахинеги лъугьунге, гурони дур хӀетӀе хъущтула. Цинги мугӀалимас, устарас тӀаде вахинавизегӀан, цинги гъос цеве вачинегӀан, цо жо тӀалаб гьабуге, гьеб тӀалаб гьабураб жоялъ мун цинги гъоркье реххелила. Аллагьасдаса разияв чиясе Аллагь разилъи буго. Гьанчи гьаниб малъула буго, нилъеда Аллагь рази вукӀин нилъеда кин лъалеб, цинги сундалъун лъалебали. ТӀадегӀанав Аллагьас бицана, лагъасдаса дун разилъиялъул гӀаламат буго лагъ дидаса рази вукӀин. ТӀадегӀанав Аллагьас абуна, магӀна, Аллагь гьездаса разилъана, гьел Аллагьасдасаги разилъанаян. Суратул Байинат, 8-абилеб аяталда. Муридас устарасда абуна, дир ракӀ ТӀадегӀанав Аллагьасдаса разиго батараб мехалъ, дида лъала Аллагь дидаса рази вукӀин абун. Устарас гьесда абуна, дуца цӀакъ лъикӀ абунаян. ТӀадегӀанав Аллагьас Муса аварагасда, гӀалайгьиссалам, вахӀю рещтӀана: «Я ГӀимранил вас, ХӀакълъунго дир разилъи мун дир хӀукмуялда разилъиялъулъ бугоян. Чи Аллагьас нилъ киназего насиб гьабеги, Аллагьасул хӀукмуялда разилъун чӀей, гьеле гьелъулъ нилъее Аллагь разилъиги лъеги Аллагьас.